Of course, I'm a Filipino. To take a picture before I eat. Picture. Di ba? Kasi na Filipino. Kasi pag libre, damihan mo na. Kami, Filipino. That's no part. Oh, two in one. Sa Filipino, laging nagbibideo. Ayan. Asan ka na? Video muna. Walang dessert, so Pilipino ko, max. I-max na natin yan. Max ka na. Yeah, pag Pilipino talaga, i-max mo na yan. Tapos ka na. Pilipino ka, kailangan. Sa mga Pilipino. Naglilig ako tapos kumain. Wow!